Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Hari ini kita akan coba mancing lagi. Mancing ikan yang sama, yaitu belana, di spot yang sama dan orang-orang yang sama. Mudah-mudahan hari ini strike banyak teman-teman ya. Ini umpan yang kita pakai tepung teman-teman. Makanya seperti ini. Menggunakan mata kail nomor 3. Saya pakai 9 mata kail. Cara pasangnya sendiri seperti ini teman. Ini saya gunakan peniti di sini, gunanya agar umpannya tidak terlalu cepat lepas. Seperti ini. Dan matanya kita bagi di setiap sisi. Jadinya seperti ini teman-teman. Di setiap sisi pinggir-pinggiran kayak gini ada mata kail. Jadi nanti pas ikannya makan langsung nyangkut. Bukan. Di sini yang mancing belana lumayan banyak teman-teman. Strike. Oke, strike pertama. Oke, lumayan mas bro. Mantap bro. Kita menunggu sambaran teman-teman. Dari udah hujan.